Республика ертӳҫи ҫавӑн пекех халӑхпа тӗлпулу ирттерчӗ паян. Черетлӗ йышӑнура ҫул ҫуккишӗн пӑшӑрханакансемпе, культура ҫурчӗ юхӑннишӗн канӑҫсӑрланакансемпе тата тивӗҫлӗ пулӑшу илеймен нумай ачаллӑ ҫемьесемпе калаҫнӑ май Михаил Игнатьев ҫивӗч тӑракан ыйтусене вӑраха тӑсса ямалла маррине пӗлтерчӗ. Харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе килекенсемпе республика ертӳлӗхӗ тӑтӑшах тӗл пулать. Ятарлӑ вӑхӑта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑнмалли кун тесе палӑртнӑ пулин те нумайӑшӗ халӑх ыйтнипе ҫула тухать. Вӑрмар шкулӗн ертӳҫи Петр Алексеев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне хӑй ҫуралса ӳснӗ Энӗшпуҫ тата ҫывӑхри 5 ял ҫыннисем тархасланипе килнӗ. Ял тӑрӑхӗнче тухакан ҫула тахҫантанпах юсаман. Пысӑк, йывӑр тиевлӗ машинӑсем те ватаҫҫӗ-мӗн ӑна. Ял халӑхӗ малалла аталантӑр тесе ҫак ҫул-йӗр ыйтӑвне татса парас тет. Паллах, Михаил Васильевич, ӑнланатпӑр, кирек мӗнле япала та йывӑрлӑхсӑр пулмасть, анчах та эпир сире шанатпӑр пулсассӑн ҫак ыйтӑва ҫитес ҫулсенче татса парсассӑн питӗ лайӑх япала. Унччен мӗн палӑртнине вара ку тӑрӑхра йӑлтах тума пултарнӑ. Пултарулӑхне аталантарас текенсем валли ял клубӗ пур, фельдшерпе акушер пункчӗ ӗҫлет. Кивелнӗ ҫул ыйтӑвне те ҫывӑх вӑхӑтра татса парасса шанаҫҫӗ вӗсем. 8 километрта 200 метр, вот хакне пӑхсассӑн 42 миллион ытла. Питӗ нумай укҫа. Пӑшӑлталӑкра пурӑнса ҫӳреместпӗр. 2019-мӗш, 2020-мӗш ҫулсенче тата ытларах укҫа тӗрлӗ тӗслӗ источникра тухсан туса пӗтерме пултаратпӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшикри 200 ҫынна шыв ҫукки канӑҫ памасть. Вырӑнти хыснан пӗчӗк укҫипе ҫак пысӑк ыйтӑва татаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ патне килнӗ те. 3 ҫухрӑм шыв пӑрӑхӗ хывма 10 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ӗҫе ҫитес ҫулта пурнӑҫласса пӗлтерчӗ. Республика ертӳҫипе тӗл пулнӑ май районсенчи, ялсенчи культура вучахӗсем пирки те час-часах сӑмах тухать. Хӗрлӗ Чутайри халӑх музейӗнчи йывӑр лару-тӑрупа тивӗҫлӗ канури Нина Романова паллаштарчӗ. Иккӗмӗш хучӗ йывӑҫран тунӑ пирки унта реставраци ӗҫӗсем тумалли пур. Ҫавӑнпа та 4000 ытла экспоната сыхласа хӑварас тесе пулас ӑрусене вӑл ҫиттӗр тесе пирӗн общественность ҫав пек ӗнтӗ сирӗн пата килсе пулӑшу ыйтас терӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев управӑш ҫуртне хутса ӑшӑтмалли тытӑма юсама республика хыснинчен хальлӗхе 1 миллион тенкӗ таран уйӑрма шантарчӗ. Ҫитес ҫулхи хыснара та укҫа тупӑнмалла. Ҫак нухрат музейри тивӗҫлӗ упрама майсем тума пулӑшӗ. Республика ертӳҫи аякран килнӗ ҫынсен ыйтӑвӗсене тимленӗ май вырӑнти ӗҫ-пуҫ пирки те ыйтса пӗлчӗ. Калӑпӑр, ялсенче ҫӳп-ҫаппа хытӑ каяша пуҫтарассине еплерех туса пынипе кӑсӑкланчӗ. Ҫӗнӗ йӗркене майӗпен хӑнӑхса пыратпӑр, палӑртрӗҫ йышӑнӑва килнӗ ҫынсем. Етӗрнери Смирновсен нумай ачаллӑ ҫемйи те часах хваттерлӗ пулас шанӑҫпа таврӑнать тӑван хулине. Унпа пӗрлех республика Пуҫлӑхӗн парнине те тивӗҫрӗҫ вӗсем. Михаил Игнатьев Шупашкара Ҫӗнӗ ҫул уявне килсе курма йыхравларӗ туслӑ кил-йыша. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.